Yaqiniseka sonke siyaqala ukuva amen. Akho nto ingako ke ukuxela ipasika uba yintoni ngomhlaba phantsi. Yes. Amen. Umnqophiso omtshaka mangumgwadi. Ngexesha lokuphuma kwabantwana bakaIsrayeli kumhlaba waseGibhithe, emveni kwexesha lesibetho seshumi, ibhaliwe yonke le ncwadi kumhlaba sentlanga. Ithi iBhayibhile yam yayilixesha lokukhokela kukaMoses ozalelwe kumhlaba waseGibhithe, kodwa kakhulela kumhlaba waseGibhithe. Ufika ngeli xesha lokuthetha kukaThixo lokokuba ngabe ilizwe lizawuba yi-shutdown. Igama elithi Ipasika lithetha ugqitho. NgesiNgesi ndingathi lithetha uba passing over. Ithi incwadi kaThixo usakubeka umthetho nonke ndlu kaYakobi kwisuku leshumi emveni kwesibetho zivalele ezindlini. Kuzawuhamba isithunywa sokufa kumhlaba wonke waseGibhithe. Incwadi kaThixo awuniki umyalelo emama uwenze madoda. Ithi iBhayibhile yam katha zibebamba amathwane. Nkosi yami. Izinto ezincinci zikangcoli noba yibhokhwe noba yimvu. Ithi incwadi kaThixo kuba isizalo sakwaYakobi lishumi elinesibini. Katha sekuthe emzini madoda ubantu aba bambalwa sebadibane ngegusha nomakhelwane wakhe. Ithi iBhayibhile kaThixo bathi xa beyalelwa katha zibalixhele elikhone, kodwa ingxaki zibangalipheki madoda, zibayosempilweni. Zelithi xa zawutyiwa onke amadoda azahambe ngembadada lityiwe lime ngeenyawo, ngoba kuyegqithwa amadoda kumhlaba seGibhithe. Ithi iBhayibhile kaThixo ethi njalo amadoda ngoba kufika ugqitho senziwe amadoda isonke singenagwele. Ndikathetha ngaso lo mbhali athi ezo sonke amadoda yipasika eyenzela uThixo emazulwini. Ithi incwadi kaThixo bathi xa bephuma amadoda begqibile ukutya kwathethwa igazi limane ukugityiselwa emikhubazini ukwenzela xa kufika isithunywa nesigqithe kuloo mizi. Ithi incwadi kaThixo sesisuka kwenzeka njalo aphuma amadoda asingise amadoda kumhlaba wesithembiso engenzekanga. Ithi incwadi yam uphuma kwamazilimbona wema uMoses wathi madoda basezawubuza abantwana bazulwana benu bakayini nale nkonzo. Le nkonzo madoda sisibingelelo sepasika esenzela abantu bakaIsrayeli kumhlaba seGibhithe. Incwadi kaThixo yathi xa ifika le nto umnqophiso omtsha zathetha izinto ayaliligazi lemvu yaligazi likaYesu. Incwadi yam emane bahlamba inyama esiqhekezi zonke oBishop uzilimbona egalela iwayini athi xa imane banika athi lena madoda senzele kwamagama senendikhumbulo. Lapha ke ngeso sikhumbuzo sokugqibela.